Za szopką, kulołech się ściotką, teraz mnie jest gańba, jak się ściotką spotką. Dzisiaj mogę przed Państwem siedzieć w takim pięknym stroju, tak zwanym stroju rozbarskim, albo bytomskim, albo górzańskim. Strój tak zwany chłopski, czyli tak jak się lata temu nosili gospodarze rozbarscy, bytomscy tutaj z okolic naszej ziemi. Tutaj przebywanie w takim stroju umożliwiła mi pracownia krawiecka Merynka ze Świętochłowic, która takie piękne stroje szyje, jak i ma w swojej kolekcji też te oryginalne, przedwojenne. A u nas w bytomskim rozbarku, jak co rok, odbędzie się święcenie pokarmów właśnie w tradycyjnych strojach chłopskich i ja też na takie święcenie w takim stroju chłopskim się udam. Także jakby ktoś chciał zobaczyć, jak się nosiło na Górnym Śląsku za starej pierwy, zapraszam w Wielką Sobotę na rozbark pod kościół Jacka. Chciałem dzisiaj porozmawiać o brzydkich słowach. O bardzo brzydkich słowach czasami. Często ludzie zadawali mi takie pytanie, jakie są brzydkie słowa po śląsku i jak Ślązacy przeklinają. I parę lat temu ukazała się genialna książka pod tytułem Ty bestyja, ty kamela, czyli agresja językowa w polszczyźnie śląskiej w latach 1845-1938. Ciężko tą książkę gdzieś w internecie dostać, ale udostępnił mi ją pan Grzegorz Kulik, ten sam Grzegorz Kulik, który przekłada klasyczne dzieła literatury światowej na śląski język. Dziękuję Ci pięknie jeszcze raz, Grzegorzu. Ta książka opiera się na odpisach z oryginalnych akt sądowych Sądu Rozjemczego Powiatu Strzeleckiego, czyli mówi o tym, za co 150 lat temu Ślązacy się sądzili. A w tym przypadku konkretnie chodzi o obrazy i obelgi językowe. Ten film, przypuszczam, na 100% zostanie zdemonetyzowany. Mam nadzieję, że YouTube mi go nie usunie. Cytaty, które wam przytoczę, są soczyste. Niektóre bardzo soczyste. Zostawcie aby łapkę w górę. Będę miał z tego jakąś satysfakcję, jak już nie zarobię na piwo. Na temat wulgaryzmów w śląskiej mowie narosło dużo mitów, w które wielu Ślązaków, w tym też w jakiejś części ja, w końcu uwierzyło. Popularyzatorem takich mitów jest m.in. też niestety choćby profesor Miodek, który twierdził, że w śląszczyźnie nigdy nie było żadnych takich brzydkich słów jak w dzisiejszym języku polskim i one wszystkie przyszły do Śląska właśnie razem z językiem polskim. A wcześniej to najgorsze słowo, jakie mógł powiedzieć Ślązak, to było opieronie. I rzeczywiście słowo pieron było bardzo silną obelgą, bo było owiane swojego rodzaju tabu, bo było to nawiązanie do pogańskiej tradycji w chrześcijańskim świecie, ale Ślązacy nie byli tacy święci. I jak wydaje nam się, że dzisiaj ludzie są wulgarni, a kiedyś było inaczej, to nie jest to do końca prawda. Oczywiście kiedyś wulgaryzmów używało się rzadziej niż dziś. Miały one też większą moc niż dziś, bo dziś niestety niektórym ludziom służą jako przecinki. Także młodzież niepełnoletnia oraz co wrażliwsi językowo ludzie, proszę odejść od odbiornika, a wy co zostaniecie, no to przygotujcie się na niezłą jazdę bez trzymanki. Słuchajcie, ta książka to jest około 160 czy 170 stron naprawdę bardzo kwiecistego języka, podzielonego nawet ze względu na jakby kategorie, których on dotyczy. Także mamy tutaj obelgi językowe podzielone na kategorie sacrum i profanum, skatologię, czyli wszelkie wydzieliny pochodzące z ciała ludzkiego i nie tylko, seksualność, świat przyrody, pochodzenie etniczne i narodowe, pochodzenie społeczne, religia i wierzenia. Także powiadam wam, uszy puchną. Z kategorii sacrum i profanum mamy choćby takie określenia i cytaty. Jeszcze tylko chciałem powiedzieć, że akta są to wypowiedzi z powiatu strzeleckiego, także Śląsk Opolski, i te cytaty podawane są właśnie w tej odmianie śląskiego języka opolskiej. Ja jej nie znam, bo ja pochodzę tutaj ze wschodu Górnego Śląska, także ja je troszkę, że tak powiem, dostosowałem tutaj do wymowy naszego regionu. Ci prawie tak przyjdzie jak twojemu ojcu, bo ty zdechniesz jak pies, ty dioble. Ty dioblo ty to. Ty diobli fajnioszku, ty dioblo motyko. Powiem tylko, że motyka było to określenie na kobietę, która niezbyt dobrze się prowadziła, tudzież na jej organ rozrodczy. Ty złodzieju diobli, ty przeklęty czarachu stodiobelski, ty stodiobelski wysuszoniec. Ty moż przepuchło motyka, ty giździe, ty świnio, ty świętoszku, ty różańcowo, bo cię w ten łeb czasna. Ty larwo przeklęto, ty różańcowo, bo do różańca no leżysz, a diobeł ci u nóg wisi. Skatologia. Ty giździe smarkaty, coś ty jest, jo jest gospodarz, a tyś jest gówno, bo cię ani w gminie nie chcą przyjąć. Tyś je ciela, a łosieł przede mnie.
Ty smarkaty koniu, ty masz taki żółty wąs i gąsiona, my ci ja utrzymy, twoja gorzołka nalej mi sam do życi. Ty zasrańcu smarkaty, ty mody pragliwcu, ty uczpiotańcu łobejscańcu, ty stodiobelski z cochu łysy. Jomu prawie dobrze pedział, bo nie ino pojscany, ale i ujsrany. Seksualność. Adamskowe kurwy motyki, bo się kurwicie z pachołami, gizdy świnie. Widzicie ją? Szmata kurwa. Bo ci mularze przyjechali, to ona też przyszła, bo by nie miała się z kim jachrać ta motyka. Jachrać w tym przypadku oznacza spółkowanie. Kurwo, jo mam dziecię, a ty masz gówno, bo ci zdychają od głodu. Ty pieroński kurwiorzu, tyś jest kurwiorz, bo masz ci żony. Ty kurwiorzu, boś już łołysiał od tego kurwiectwa i że jaki w życi, taki we łebie. Tako bestyjo, zodziej, Schubert, pieron. Idź ty motyko, ty masz grzyby w twojej motyce. Ty motyko, weź a wytrzyj sobie ta motyka. Ty motyko, bo ci się ta motyka łoździero. Ty kurwo, waku łoskołatany, przeklęto zowito. Ty kurwo wojańska, damo, psiurska kurwo. Z czego dama nie było określeniem eleganckiej kobiety, tylko było negatywnym określeniem kobiety u Ślązaków w tamtym czasie. Ty kurwo nie masz dzieci, ino podciepy, na drodześ je nazbierała, ty nie masz poczciwego hopa. Przejdźmy do określeń związanych ze światem przyrody. Ty czorno bestyjo, ty rubo bestyjo, ty byku, ty kurwiorzu, tyś moja cera skurwił, ty smarkaty byku, ty nogoniu, ty chlubniku, ciebie musi pieron wziąć, ty ruski byku, ty głupio świnio, wrzyć mnie całuj. Jakiś długi, takiś głupi, ty giździe smrodlawy. Nie oszczędzali ówcześni również wszelakim ułomnościom ludzkiego ciała. Tyn diobelski garbocz, rola mi wydar, diobli garbocz. Ty ślepoku, ty krzywaku, ty krzywako, ty krzywako pokręcono. Tyn szpotlok, krzywaźniok, tyn haranza, tyn stodiobelski wysuszoniec, tyn sakramencki pokręconiec. Ty kulosie, przeklęto bestyjo, bo jo cię zniszcza. Ta przeklęto motyka, kejby jej ta drugo noga spuchła. Tyn przeklęty basok, gówno mu dom zażyto. Ty jasny pieronie, chudyko, złodzieju mojej prace, ty staro świnio łożarciuchu. Co do obelg określających pochodzenie niektórych tutaj niestety nie mogę przytoczyć, bo myślę, że mogłoby się to skończyć pozwem sądowym od pewnych grup etnicznych. Ty przeklęto kudłato bestyjo, bo ci przeca katolik, nie tako przeklęto kudłato miańsko bestyjo. Ty nie żyjesz jeno z cygaństwa, ty cygano. Ty diobli fajnioszku, ty przeklęto Niemko. Ty śmierdzący przeklęty Poloku, boś ty wszędzie krot, kaźbą. Dostawałeś również ze względu na warstwę społeczną. Ty przeklęty jegomościu, ty żebraku kulawy, ciebie musi twoja żona żywić. Ty cygonie, ty garboczu, dzieci masz żebrakami, ty nie poradzisz nic zrobić, jeno Józefie ciula do życi wrazić. Również lżono oczywiście na tle religii i wierzeń. Ty świnio, tyś nie jest katolik, bo ty siadosz u pieszczana przy kwarcie. Tyś jest fałszywy człowiek. Tyś jest taki urzędowy, ale joby cię nauczył. Tyś nie jest wort i że cię ziemia nosi. Ty lutrze, ty cieluchu, ty motyko, bo cię się ta motyka łoździero. Ty wszorzu, ty dobrodzieński kłaku, wrzyć mnie cały. Pozdrawiam wszystkich mieszkańców Dobrodzienia. Ty przeklęty huzycie, ciś, bo byś co dostał. Ty przeklęto huzytko, idź mi z pola fort, nie śmiesz tutaj tych kartofli kopać. No i jeszcze parę takich fajnych cytatów. Tyś smarkaty koń przede mnie, ty giździe, ty żadniku, ty pieronie, ty mnie będziesz pamiętał jak jo cię dopadna. Ty smarkulo gizdawo, jak nie będziesz gęby trzymać, to cię po tym pysku wywala. Pierony przeklęte ogniste. Żaden nie ma taki pysk jak noconiowe dzieci. One mają takie pyski jak szczury, choćby małpy. Tyn wasz wąs, a moje gówno to jest jedno. Ty diablo smarkulo pysk sobie umyj, bo moż czorny jak gnojuwa, a po tym ze mną rządź. Tyn przeklęty szkód, bo monożyska jak elefant, bestyjo. Jak ją dopadna, to jej wszystkie kudły zełba łoptargą, a zabija. Jak cię w placu dopadnymy, to ci tela napierymy wiela do ciebie wlezie. Pierońsko kurwo, waku, przeklęto bestyjo, bo bych ci twój wak rozkopał botem, chycił ja, rżnał ja o ziemia i przycisk w piersi, a z głowy i chusta i czepiec serwą i potargą.
Ty smarkulo, ty mnie masz gówno do rozkazu, ty kurwo. Chodzisz z wielkim brzuchym, boś się zaś kurwiła, bo się każdy dzień kurwisz. Jak nie wyleziesz z tej szyni, to cię tym nożem przebija, ty gździe. Ty kurwiorzu stary, bo bierzesz po 30 marek za kurestwo. Ty złodzieju, ty bestyjo, ty wypolaczu, ty śliboku, trombo, mamlasie, ty się zgupi. Ty pierono zapieronowano, ty złodzieju, hacharze, gałganie, głupi gałgon, bełkot, pierońsko, lagramencko, pierono. Ludzie. Także widzicie, drodzy państwo, język naszych przodków na Śląsku nawet przed setkami lat bywał mocny. Tylko widzicie, to są odpisy z akt sądowych, czyli za takie obelgi i za takie znieważanie ludzie się sądzili. A dzisiaj co? A dzisiaj ludzie czepią kacha na prawo i lewo i nic z tego nie wynikło. To jest właśnie taka różnica. To są tylko 4 strony, wybrane przeze mnie, co ciekawszych określeń. Książka takich cytatów stron zawiera około 170. Także widzicie, ludzie jak pod każdą szerokością geograficzną nigdy i nigdzie nie byli święci. Wulgaryzmy i obelgi są ważną częścią każdego jednego języka. One wzmacniają naszą wypowiedź, dodają jej kolorytu, tylko chodzi o to, żeby nie używać ich jako przecinka. Taki film w całości po śląsku o brzydkich słowach w Śląszczyźnie nagrał też jakiś czas temu Grzegorz Kulik, go wam podlinkuję niżej. Tyle z mojej strony, mam nadzieję, że was sam za fest nie pogorszą, a wyboczycie mi to, co żech powiedział. Zdawą się sprawa, że uszy popuchły. Czymcie się hopki, dziełszki, pierońskie kamele. Do zaś.